жаңағы шадияр деген досым деп жатырмын ғой. Иә. Бір күні енді адам өмірінде неше түрлі жағдай болады ғой. 40-тағы бір әйел адамға ғашық болған ғой. Досым жаңағы ақын. Енді ол қазір иә, сөйтіп жаңалық емес біздің елде. Так? Сөйтіп көп ондай әріптестерім бар. Сөйтіп маған айтады ғой. Маған айтады, осыған бір ән шығарып беріш, просто өзіме дейді. О, менің ұмытпасым, қоштасу көңіліңді суытпасын, өзіңмен мәңгі бірге болар едім, просто қырықтасың, қырықтасың, өзіңмен мәңгі бірге болар едім, просто сен қырықтасың, қырықтасың.